Hayırlı aqşamlar, efirde Zaman, bugün Qırım işğaliniñ 1436-ncı künü, studiyada sizlerni men, Şevket Namatullayev, selâmlayım. İsmail Ramazanov eñ az fevralniñ 21-ne qadar SİZOda qalacaq. Qırımnıñ Yuqarı Rosmahkemesi onıñ advokatı apiske alınğanına qarşı bergen şikâyetini qanaatlendirmedi. Advokat Aleksey Ladin qayd etkenine köre, Ramazanovnıñ qabaatı aydınlatılmağanı içün onı bugün azat etmek kerek ediler. Согласно законодательству, действующему на сегодняшний момент, если в течение 10 суток не предъявлено обвинение, подозреваемый подлежит немедленному освобождению. Удержание человека без законных на то оснований в следственном изоляторе – это само по себе уголовное преступление. Защита сегодня направит заявление руководителю, э, начальнику следственного изолятора о немедленном освобождении Исмаила Рамазанова. И это решение, решение суда будет, безусловно, обжаловано э, вышестоящей э, инстанции. Keçken afta işğalcilerniñ mahkemesi İsmail Ramazanovnı apiske aldı. Onı ekstremizm teşviqatında qabaatlaylar. Yanvarniñ 23-nde Ramazanovnıñ evinde tintüv keçirildi. İşğalciler, evinde patron tapıldı, dep ayttılar. İsmailov, Ramazan, uquq qoruyıcılar onı urğanını ayttı. İzolâtorda ise oña aş bermeyip, özüne iftira almasını istegenler. Rinat Paralamovnıñ qaynanasını sorğuğa çağırğanlar. Soñra belli oldı ki, Dilâra Badurovadan Rinat qayda olğanını bilmege istegenler. Qadın sorğuğa barğan, lâkin şaatlıq etmegen. Onen beraber cemaat qorçalayıcısı da barğan. В объяснении мы отказались какие-либо показания давать, вот, но смысл этого, этой заявки, они просто хотят узнать местонахождение Рената. А такие административные статьи, это просто уловка, да. Keçken sene sentâbr ayında Rinatnı FSB hadimleri hırsızlağan edi. Ertesi künü Aqmescit avtovokzalında azap izlerinen tapıldı. Dostları onı Kiyevge ketirdi. O, çekken azapları aqqında tarif etti. Al-azırda Rinat Paralamov esas Ukrainada yaşay, lâkin Rusiye uquq qoruyıcıları onı sorğularğa çağırmağa devam ete. Paralamov ekstremizmde qabaatlana eken. İşğalcilerniñ akimiyetinde çalışqan daa bir memur yaqalandı. Ukraina telükesizlik hızmeti Qırım ile memuriy sıñırındaki Kalançak sıñır keçişinde Faruh Kamalovnı yaqaladı. O, 2015-2016 seneleri sport naziriniñ muavini olıp çalışqan. Esas Ukrainağa ise biometrik pasport yapmağa kele eken. Mında ise oña qarşı devlet hainliginde cinaiy dava başlatılğan. Сьогодні на пункті пропуску Каланчак затримано колишнього заступника міністра спорту так званої Республіки Крим. Прокуратурою Автономної Республіки Крим погоджено йому повідомлення про підозру у вчиненні державної зради. Це стаття 111 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк до 15 років. Також сьогодні йому буде оголошена ця підозра та вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Завтра прокуратура буде скеровувати це клопотання до суду. Наразі він знаходиться в слідчому ізоляторі у місті Херсоні, і завтра прокуратура буде клопотати до суду щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Alekseevkada memuriy hızmetler berüv merkezi açılacaq. Onıñ açılışı içün yerli sakinler keçirilgen cemaat diñlevlerinde qol tutqan. Bu teşebbüsni Ukraina prezidentiniñ Qırımdaki temsilciligi de destekledi. Daimiy temsilciniñ birinci muavini İzet Gdanov aytqanına köre, qırımlılarğa Novoalekseevkağa kelmege oñaytlıdır. Qırım ile memuriy sıñırı yanında bu açılacaq dörtünci memuriy hızmetler berüv merkezidir. Birinci merkez bu ay Kahovkada açılacaq, mart ayında ise Çaplınkada, Aprelde ise Hersonda. Слушания общественные прошли в Новоалексеевке, и общественность поддерживает, местная громада поддерживает создание ЦНАПа, так как это пользу все приносит территориальной громаде, будет развиваться инфраструктура, будет, будут приезжать из Крыма граждане, будут получать услуги и средства, госпошлина, которые они будут оплачивать за эту услугу, часть, значительная часть остается именно в местном бюджете. Ukraina Boyko qulelerini satmağa istey. Bu aqta Ukraina baş prokurorı Yuriy Lutsenko bildirdi. 2015 senesi Baş prokuratura bu quleler apiske alınmasına irişken. Olar şimdi işğal olunğan Qırım yalısında buluna. Olarnı Rusiye Qara deñizden gaz ve yermayı qazıp çıqarmaq içün qullana. Bu quleler 2011 senesi 800 million dollarğa satıp alınğan edi. Звичайно, вони знаходяться нині на тимчасово окупованих територіях Криму. Проте це не завадить юридично продати їх будь-якій бажаючому суб'єкту, який може потім починати процеси по їх поверненню у власність із керівництвом окупаційної влади або Російської Федерації. Rusiye prezidenti namzeti Kseniya Sobçak Qırımğa barmağa azır, amma Ukraina akimiyetiniñ izini almağa istey. O, yarımada işğalinen bağlı fikirlerini bir qaç kere aydınlatqan edi. Sobçak Qırımnı Ukraina toprağı olaraq tanıp, Kremlni halqara añlaşmalarnı bozğanında qabaatlay. Я считаю, что Крым по международным договоренностям украинским, поэтому в любом случае, на мой взгляд, требуются такие процедуры. Конечно, заезжать туда нужно с украинской территории. Belli filmlerniñ qaramanları qırımtatarca laf etecek. Dört yıllıq teneffüsten soñ ATR telekanalı seslendirme studiyasınıñ işini ğayrıdan tikley. Onıñ işi aqqında mühbirlerimiz tafsilâtlıca ikâye ete. Ne oldı? Qoradaki kerginlikni barıp baq. Qırımda nam qazanğan artist, yırcı Gülsum Tamaq metinni oqup, ses rejissörı ve muarrirniñ ögütini ala. Я просто первый раз этим занимаюсь, никогда в жизни такого не делала. ATR telekanalı qurğan yañı studiyasında çizgi filmlerni qırımtatarca seslendireler. Во, во, вот так вот начали вообще вот изумительно. Taqım, reber, edebiy muarrir ve ses rejissörından ibarettir. Olar çizgi filmlerniñ personajlarına qırımtatarca laf ettirmek kerekler. Например, там есть такая фраза «пшел вон, пшел вон», два слога. А на нашем оно звучит так «Ket mından», уже три слога. И вот эти три слога надо в эти два слога вложить и успеть по темпу. Ведь должно, э, артикуляция должна совпадать с нашим текстом. Bir ibareni 10 kere tekrarlamaq mümkün. Eñ esası çıdamlı olmaqtır, dep ayta ses rejissörı. Самая главная задача вжиться в роль. Не то, что прям вот текст или там какие-то нюансы, тембры. Главное, чтобы было интересно. То есть, если человек вживается, и у него сразу все идет, и прям э, картинка должна, ну, прям совпадает с, э, собственно, со звуком. Metinniñ doğru olıp olmağanından edebiy muarrir Lenmar Abdullayev mesüldir. На сегодняшний день мы возрождаем этот процесс, потому что он остановился на территории Крыма. Сейчас уже будучи в Киеве, мы заново э, запускаем этот процесс по переозвучке фильмов и мультиков. Metinlerni Qırımda yaşağan tecribeli tercimanlar azırlay. Olar işğalden evel de ATR telekanalınen iş tutqan edi. Qaramanlarnı qırımtatar medeniyet erbapları ve oyuncılar seslendirecek. Это шаг к беспрепятственному обучению детей крымско-татарскому языку. Это будет большой объем в будущем. Сейчас главной нашей целью является наладить производство, да, потому что это творческий процесс. İşğalden evel telekanal filmlerni de qırımtatarca tercime etip seslendire edi. Bütünley yeşildir yem-yeşil dağlar, Oğursız ada bir okeanda bar, Oğursız ada bir okeanda bar, Bütünley yeşildir yem-yeşil dağlar. Leyhanıñ maqsadı efirde qırımtatar tilini yaşatmaq ve onıñ yoq olmasına yol bermemektir, dep ayta baş müdir Lenur İslâmov. Те мультфильмы, которые мы переводим здесь на крымско-татарский язык, они кладутся в копилку вообще крымско-татарского языка, потому что у нас язык почти угасающий, потому что исчезающий, потому что ну, нет такого достойного преподавания в школах, которое необходимо было бы этому языку посвятить. И в том числе на материке пока еще тоже это все на таком, на зачаточном уровне. И İlk çizgi filmniñ seslendirilmesi bir ay sürecektir. Bu sene Lâle bala telekanalı içün 10 çizgi filmni qırımtatarca seslendirmege niyetleneler. Viktor Ponomarev, İslâm Pinka, Asan Eminov, Zaman, ATR. Bu saat azır olğan soñki haberimiz edi. Efirimizniñ aqşam programması devam ete. Men sizlernen nevbetteki yayınımızğa qadar sağlıqlaşam. Körüşkence.